understand. You ready for this money? Here we go, verse 1. The other day I passed you by, bitch, you change with every day. Oh, why don't you tell me, please, why you live your fucking life this way? Yes, I'm dissing when I say it, bitch, you need some fucking help. To find out who you really are, just search inside yourself. Your hair ain't grew from short to long. Is it yours? I have my doubts. Your eyes ain't changed from brown to blue, but you need to take the shit out. You always talk about where you been and who you know like I ain't shit. Well, you need to shut your fucking mouth and just suck my dick. Looking down your nose like you're some superstar. Jocking every motherfucker who drives by in a fancy car. I remember the days when you wouldn't even look at me. Now you want my dick. How did you found out I was Marquise? You fake it wearing bitch. You know you want my dick. So why you wanna front on me? Just because your hair ain't real. Don't think that I don't know the deal. It's just because your eyes ain't real. Don't think that I don't know the deal. Kick it for him, homeboy. I spend my fucking money, invest my fucking time, and bitch you gonna front on me. Tell him money. I took you on a date, I spent $100 a plate, and now I want some pussy, bitch you yell at date rape. You fake it wearing bitch, you know you on my dick, now why you wanna front on me? You swell fucking hoe, at the going show, I had you from disconnect, and bitch you got me now, fuck you. Bitch, fuck you. Yeah, Black. That's way to kick that shit. Fake out wearing bitches, y'all know y'all ain't shit. You should be taking a quick slick lick on Mr. Mix's big black dick. Now stars get happy when you walk into the place, because they know it on that night they're gonna come all in your face. Walking around the party with your drawers up in your ass, trying to front on me like you got some fucking class. The way you carry yourself, it's a motherfucking shame. You give all the hoes in the world a bad fucking name. Miss High and Mighty, that's what you think you are. Now come on, suck this dick, bitch. You know I'm a star. You fake it wearing bitch, you know you on my dick, now why you wanna front on me? Sing this motherfucker with me now. You worthless fucking hoe, at the Broadway show, I had you for a disconnect, and bitch you tell me no. You fake it wearing bitch, you know you on my dick, now why you wanna front on me? Just because the hair ain't real, come on. Just because your hair ain't real. Don't think that I don't know the deal. And the big eyes ain't real either. Just because your eyes ain't real. Don't think that I don't know the deal. Without that hair, your head so bald, I can read your fucking brain. You look like a motherfucker. Zapped you in a train. Your ass so fucking ugly. You need to slap my knob. Like somebody hit you in your fucking face with a bag of doorknobs. You fake it wearing bitch. You know you are a bitch. You fake it wearing bitch. You fucking know you are a bitch. You fucking sloppy, stinking, low down, dirty fucking hoe. Every motherfucking body know you're good to go. So suck my dick and kiss my ass. 'Cause bitch, you ain't got a bit of fucking class, you bitch. You sweet bitch. You fucking bitch. See your fucking ass on this. Fuck you, all that money down the drain. Bitch, I should bash you in your fucking brain. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Bitch.
Do you want total war? Throw out Christ and bring back Thor? Do you want total war? Do you want total war? Do you want to stand and fight to rip asunder this pallid night? Smite your foes that they may die. Splatter blood across the sky. Do you want total war? Do you want total war? Yes, you want total war. Yes, you want total war. Do you want might to prevail, to kick aside the weak and frail? Do you want total war? Do you want total war? Do you want total war? See life's will return once more? Do you want total war? Unleash the beast in man once more? Do you want total war? Do you want total war? Yes, you want total war. Yes, you want total war. Total war. Total war.
こまでも光を探してそのままに向かっていってるGood afternoon, evening, morning, wherever you are in the world. Excuse me a moment. Just had some carbonated water. Sparkling water, so got a bit of... Excuse me. Oh man, I don't know why I'm so sleepy. I had like almost 12 hours of sleep last night. Sometimes it's harder to get up after a long sleep than after a short one. Weirdly. Okay, let's see. Don't need this. And don't need this. Your date. Your date. かけまくも賢きいずなぎの狼、つくしのひむかの立花のおどのあわぎ原に、みそぎ払えたまいしときに、なりませる払えどの狼たち、もろもろのおまがごと積みけがれ、あらもおば払えたまい清めたまえと申すことを聞こしめせと、かしこみも申す。礼。高間の原にかむずまります。すめらがむつかむろぎかむろみのみこともちて、やろずの神たちをかむつどえにつどえたまい、かむはかりにはかりたまいて、あがすめみまのみことは豊足原にの水をの国を安国と平けくしろを示せと、ことよさし祭りき、かくよさし祭りし、くぬちにあらぶる神たちを、ばかむとわしりとわしたまいに払いたまいてことと石はねきねたち草のかき場をもことやめて雨の岩倉放ち雨の八重雲をいつのちわきにちわけて天下しよさし祭りきかくよさし祭りしよもの国中と大山とひだ神の国を安国と定め祭りて、したついはねにみやばしらふとしきたて、高間の原にちきたかしりて、すめみまのみことの水のみあらかつかえ祭りて、天のみ影日のみ影とかくりまして、安国と平けくしろを示せさむ。くぬちになりでむ、雨のます人らが過ちをかしけむ。くさぐさの罪ごとは甘包み、国包み、ここだけの罪でむ。かくいでば、甘つ宮ごと持ちて、甘つ金木をもと打ち切り据え打ち立ちて。ちぐらの置き蔵に置きたらはして、
天津菅総を元借り立ち末借り切りて、やはりに取り裂きて天津のりと、のふとのりとごとを乗れ、かく乗れば、天津神は雨の岩と押し開きて、雨の八重雲をいつのちわきにちわきて、きこしめさむ、国津神は高山の末、引き山の末に登りまして、高山のいほり、引き山のいほりをかき分けて、きこしめさむ、各気候を示してば、罪という罪は荒じと、しなどの風の雨の八重雲を吹き放つことのごとく、明日の右り、夕べの右り、お朝風、夕風の吹き払うことのごとく、おつべによる、お船をへとき放ちて、お海原に押し放つことのごとく、落ち方の刺激が元焼き釜の戸釜持ちて、打ち払うことのごとく、残る罪は荒じと、払えたまい、清めたまいことを、かか山の末、引き山の末、より咲くなだりに落ちたぎつ、早川のせにます。せおりつ姫という神、おうなばらに用いでなむ、かくい用いでなば、嵐よの潮のやおじのやしおじのやわいにます。早きつ姫という神、持ちかかのみてむ。かくかかのみてば、いぶきどにます。いぶきど主という神、根の国、そこの国にいぶき放ちてむ。かくいぶき放ちてば、根の国、そこの国にます。はやさすらいめという神、持ちさすらい失いてむ。かくさすらい失いてば、罪という罪は荒じと。払えたまい、清め山おこと、天津神、国津神、やろずの神たち、共に聞こしめせと申す。諏訪湖にお見渡りが現れますように。礼。Hello, French and Spanish guy. Yes, that's O Norito. It's a standard Shinto prayer. Now I'm going to read the Heart Sutra. 仏説マカハニャハラミタ信行漢字財宝作業人ハニャハラミタ自称剣豪雲海空土一切空役シャリシ式風意空空風意式式属税空空即税式重創業式役部尿税シャリシ税商法空想風商風滅風空風上風造風減税航空中無式無上層業式無限に、微絶心意無式小、公未速報無限界内し無意識界無無明薬無無明人内、し無老死薬無老死人無空襲滅度、無知薬無得意無所特攻膨大サッターへ、はんやはらみた更新無軽減無軽減公無ウフオンリ一切天道、無足行年半三税小仏へ、はんやはらみた高徳あのくたら山脈三宝大、高知はんやはらみた税大人種、税大名種、税務上種、税務等々種、農場一切空真実風高校説はんやはらみた、収束節収圧ギャテギャテハラギャテハラソーギャテ、ボジソワカはんや信行。Okay. Excuse me. Turn down the game audio so you can hear me, hopefully. And should be good to go. Oh, I don't know why I'm so tired.
I probably should practice this stage a little bit more before going into the main game. Anyway, anyone watching, how's it going? I haven't streamed as quickly as I'd like to. But I'm in the process of, I'm starting research for a longer lecture. It's going to be, it's going to be a longer process, but I've been thinking about some other things I might want to do for this channel. And one thing I thought might be helpful or interesting would be at the end of each month I could just do kind of a short recap of things I've read, watched, listened to, played that month. Because there's a lot of books which I read and I really like and want to recommend, but kind of don't really have much to add to. And so I don't know if a personal thoughts video is the best place to do it. And like if it's a movie, maybe it's not one I have enough to say about to make a full review, but still one I want to recommend and let people know. And just kind of, and it's a good kind of form of vlogging, I guess you could say, where it's just like, here's the things I experienced this month and what they were like and what you should whether you should read, watch, etc. them or not. I think that would be a fun idea, because it would give me something to put on the channel besides just streaming at least once a month. And hopefully not take away from my larger scale lecture work. So if anyone's in the chat, tell me what you think about that. I'm thinking I'll probably do it at the end of this month regardless. But I guess it would be, if I started doing it, the only misgivings I have is I don't want to be locked into it. Like if I suddenly feel like I don't want to do one for the month, I don't want to be forced to do it. And I feel like if I was doing one every month, I'd be afraid to ever stop. Even though I know people watching probably wouldn't care. It would be something that would bother me, I guess. Because I've been reading some pretty interesting books in the past week or so. Keep together your songs for separate ones for books. It would be all in one, and then like
So, you know, it would be a good cross-section of my different proclivities. So I might get some stupid fan service OVA from the 90s next to some book about philosophy or geopolitics, but, you know, that's what you come here for. But I guess to talk a little in advance about what some of those might be, this month, in February, month's only about half over, but I read some pretty interesting books already. One of them was called Creating Future People, The Ethics of Genetic Enhancement by Jonathan Anomaly, which talks about potential philosophical and moral risks from a philosophical standpoint about different ways we could potentially genetically modify humans, which he will probably become much easier to do with CRISPR technology in the next couple decades. And that book was pretty interesting. Very good, like, you know, just brief look at a lot of the issues associated with it and a good overview of the field. Then I read a book called Shunyata. You say that every time. Shunyata is not a place. Unless there's a place in India called Shunyata. Shunyata, I should say. I also read a book called The Rise and Fall of Osama bin Laden by Peter L. Bergen, which is just what it sounds like. It's a history of the life of Osama bin Laden. It was published in 2021, so a lot of new CIA documents have been released to the public since 2017. And I always I don't know, I have a thing where I like to read history by studying the bad guys, for lack of a better word. A lot of the time because studying it kind of, you know, it uncovers historical circumstances of those people and doesn't necessarily make you sympathize, but makes you understand the historical forces behind evil like that. I remember, so the Bin Laden one was what I read, but I know in the last couple years I also read a huge biography of Hitler by Ian Kershaw. That one was really great. That kind of got me started on the project. And then I read Philip Short's biography of Mao, which is also really, really excellent. I know. Thank you. I'm reminded of it every day. I read the Heart Sutra every day. But I'm glad other people are as well. But yeah, what I was saying was so then I read this one of Bin Laden, and I guess after Hitler and Mao, the next of the big three you'd expect to read a biography of would be Stalin, and I would like to eventually do that. I know there's a big 3-part series by Stephen Kotkin about Stalin, but the last part has not been published yet, and I don't want to start it until I have all 3 parts to potentially read. And Philip Short also wrote two big biographies of Pol Pot and Putin, which could be informative. So yeah, that's something I always enjoy reading when I'm reading history, is something about reading about the bad guys and the fiascos and the dictators and the murderers and all that. Somehow keeps me page turning more quickly than anything else.
even though Japanese history is kind of what my interests most aligned with. Somehow I wasn't. I started reading a book called The Rising Sun, the decline and fall of the Japanese Empire, about World War II from the Japanese perspective, and it was really good, but I kind of gave up on it about a third of the way through. Maybe not even a third of the way through, maybe like a fourth of the way through. It was a pretty long book. Every time I stream, at least. Almost every day. A lot of the times when I don't stream. Whenever I meditate. Anyway, so that's an idea I'm having for the channel. I do want to put another video out. It's been a while. If I don't do that, I might put out another personal thoughts video. Fuck you. Not might. I probably will, but I want to finish reading a book first that I'm reading right now called The Identity Trap, which I really, really enjoy. The texts and hymns you hold near your heart, several, too many to name, but the two I research, the couple I read at the beginning of every stream, the Norito and O Norito from the Shinto tradition and the Heart Sutras. That's, those are the two I do most common. I'd like to put a Darani in there. And maybe, the Yamakage Shinto, traditional Daijinju. But no, hymns and songs of praise and those kind of things, I mean, that's one of the most important parts of spiritual practice to me. I feel like there's a lot of importance contained in reading and chanting those in a lot of ways that we can't even necessarily sum up the reasons for. There's an old, you know, Japanese principle, but really I think it's in a lot of Chinese kind of Confucian origin that for rituals like that, the why is contained in the how. So when you learn to do it, you have to embody some trust in it, and then you'll realize what's so important about it when you learn to do it.
Yeah, I've been reading a book called The Identity Trap by Yasha Monk, who is a guy I really like. I've heard 2 podcasts with him, with Sam Harris. And I know he has a podcast of his own called The Good Fight, which I'd like to listen to more of. But I would say that this book, The Identity Trap, is like, it was written in 2021, and I've only read the first 4 chapters or so. But when I'm reading it, I'm like, oh my god, this is the book I wish someone wrote when I was in college in 2013 to 2017, during kind of, the Great Awakening, as it were. Because this book, The Identity Trap, it's an extremely smart, extremely meticulously researched, I don't want to say objective, because it definitely has an opinion to put out there, but an extremely fair and reasonable analysis of what gets called wokeness today. And the way he says it is, there's a big problem because there's this ideology which is holding sway over over politics in most of the English-speaking world. And we just can't agree on what to call it. And, when I was in college, we called it social justice warriors. Then we got identity politics. Now we call it wokeness. And he's like, there is something here. There's something that's distinct in this ideology that's come to be at the forefront of universities in the early 2010s, and eventually spiraling out into culture at large. And it's not just, as some people say, like, oh, it's just fighting for minority rights and, bigoted right-wingers call it wokeness in an attempt to vilify it. He says, no, something legitimately did change in the ideology, whether we think that's good or bad. And he said, and the problem is, if we're talking about socialism, we can say whether it's good or bad, but we agree to call it socialism. And we need a phrase like this to refer to whatever gets called wokeness or whatever. And he starts to call it the identity synthesis, which I don't think is a good name, by the way. I agree, I like the book a lot, but I think that name is bad. I think whatever this is it's going to be called wokeness or wokeism. Like, that's the term that's going to be in the history books, whether we like it or not. But he goes very carefully into what the roots of that ideology are, and he says it's a combination of trends from French postmodernism under Michel Foucault, intersecting with post-colonial theory from people like Edward Said, and finally getting its top off in the intersectionality theories of American critical race theory. And I'm like, oh my god, finally someone intelligent is giving a definition of what this is and what's different and what's changed. And then he makes some very intelligent, mature critiques of, like, this is why I think this idea is alluring and addresses real grievances, but why I think it's a trap and is likely to put diverse democracies in danger and undermine a lot of liberal principles that we care about. So the book is very, very intelligent and fair and well written and makes very good points, I think. And it's like, my god, I wish someone was saying this kind of stuff in 2016 or 2015, when the only people who were pointing out some of these, not just excesses, because we all agree that some people go too far and do stupid stuff, but like fundamental ideological difficulties. Pointing out these who wasn't some like anti-SJW moron YouTuber like Sargon of Akkad or whatever.
So that book I've really been enjoying, and I might make a personal thoughts video about my own experience in the university and what what I think about these ideas. Yeah, it makes sense. I know, right? It's like finally someone actually gave a coherent definition in a fair and, you know, credible way, doing their homework and all that. And it has very little to do with Marxism, as you can see, despite the cultural Marxist allegations. And it's interesting to think about, too, because I think, surprisingly, you can see the shadow influence of Heidegger on a lot of that thinking, actually. A lot of the Foucault and a lot of those postmodernist guys, like Derrida, ultimately went back to Heidegger. And I think a lot of that would be very against the spirit of what Heidegger wrote. Maybe obviously you can imagine, because Heidegger was a ultra-conservative and a Nazi. But yeah, just another reason to study Heidegger, like I say. Never enough reasons to study Heidegger. Kogasa, mid-spell, has been bullying the shit out of me. Fuck you, Kogasa, you dumb bitch. Get ready to bomb on this. Yep. Kogasa.
Well, I think about Heidegger a lot. I don't know. I just feel like that's gonna have to be who I am. Those there were all the radical professors and intellectuals in the 60s who did LSD and protested the war, and in 2026 the radical professors are gonna have anime figures and dakimakuras. I'm not a professor, by the way, and these days I don't even know if I could ever be one. It's a very weird landscape. It feels like a YouTube channel like this is, like, if you have a message you really want to get out, it's almost better to put it on YouTube than put it on than teach it at a university. Of course, there's a what do you call it? There's a problem there where credentials and I shouldn't say credentials, but we live in kind of an era where expertise is more and more obscured, and we trust so-called experts less and less. And I think that's a big problem, and social media landscape does contribute to it in some way. And when I say expertise, that doesn't just mean having credentials. But, like, on a lot of social media, everyone's voices are kind of equalized. And I'm not saying that just having a degree or a PhD makes you an expert or makes you inherently trustworthy. What was it, A lot of PhDs and experts who've gone on to disgrace themselves. But it is often a shorthand for weeding out people who are way too crazy. And so, I don't really know how to counteract that. I just try to source all my claims in my lectures. That I feel like is maybe the best thing I can do, at least. Show that I'm getting them from somewhere, even though I'm sure many people who watch don't take the time. I'm sure 99.9% of people who watch won't take the time to go look up my sources. But that's all we can do, I guess. So, I have thought about that, about what, being an online academic and what the future of all of us academics in exile reminds me of a lot of those ancient Tang poets who failed their civil service exams and then went to go live in the mountains and all that, if I can be so vain as to compare myself to them. Of course not. I don't. But I do think that the state of academia is in a major flux period. And will probably be restructured in ways I don't know how to imagine. And so I'm not sure that aspiring for a normal professorship or, is necessarily what I want to do. Fuck me, I just totally threw that run. Jesus Christ.
I'm definitely not implying that, like, academia is worthless or untrustworthy or anything, but, I feel like its role in society is going to have to change so much. And part of me does wonder if, like, work on YouTube like this is the, best place to teach and lecture. And so I've thought about, would there be ways to monetize this channel that don't reek of selling out? I don't think I'd do it as a full-time job, at least not anytime soon. But I do think having it as a source of income would be helpful. And I don't like being controlled by Google and all that, but at the same time, if I was at a university, I'd probably be controlled and constrained on what to teach there in a lot of ways as well. Better in this game than you? Nice. I'm feeling weirdly kind of under the weather. Like, I had a bit of a headache yesterday, and today my throat is kind of not fully sore, but just dried out. I hope it's just kind of like allergies and changing weather. Have a lot of fluids to drink here at the desk. Staying hydrated and eating my pretzels.
Fuck this spell, man. Been fucking me all day today. At least I bombed it that time. Fuck. Of course, when I capture the hard spell, I'm gonna die on the... Well, I don't want to call this spell easy, because it's still hard, but much less hard than the first one. Idle prospects? I don't know what you're talking about. What are my idle prospects? To become an idol? I want idols to blow me. Actually, I'm not that much of an idol otaku. And when I say not that much, I mean not at all. Said you're not familiar to say it's someone coming for idols to get sick before Valentine's Day. Ah, I see. Well, yesterday was Valentine's, right? Yeah, I wanted to kind of stream yesterday. And,
have cute art of Maori or someone with Valentine stuff. But I just had real world shit. White Day, I'll give her a chocolate in a month. Fuck you. And I didn't know that. I'm very not conversant in idol culture, even though I am envious because it's the most, I think it's the field of otaku culture that's most guarded against normal fags. And it's the most pure girl. It's not about anime where you have all this gay shit get in the way of girls, like stories and giant robots and science fiction. It's just all girls all the time, the way it should be.
Play better. Starting to wonder if it might be better to stock up on an extra bomb or two at some point in stage 3 or stage 2 even, so I can bomb through some of Ichirin's bullshit. Fuck you. Fucking hate rattling.
I hate fucking rat. Bitch rat. Excuse me. Give me a sec. Hopefully, yeah. I'm sure I'll be all right. Okay. Well, thank you for the... Thank you for that compliment. But yeah, I had another idea for a personal thoughts video where I might talk a bit about the concept of nostalgia and why I don't know. A lot of people say that my site and my style is nostalgic to them because it reminds them of old internet, but I don't know. I just feel like that's never been my my overriding ideology, nostalgia. Yeah, I agree. And you know, I do mostly watch like old anime and movies and whatnot. But I wouldn't say it's because of nostalgia necessarily. I'd say it's because most artistic mediums tend to get commercialized and cheapened, and there's just less good stuff. And anime is, for example, is one of those mediums, and whenever the medium gets corrupted, you find the new one. So
So there's a lot of like music and stuff from the modern day that I love and think is better than ever. I also think it just takes time for the quality stuff to show itself as quality. So that's why I watch a lot of old stuff, not just because I think it takes like a good decade or two to realize what has staying power and what's really good. I feel like nostalgia is just another way that people are manipulated by market forces. But nostalgia is a different thing from not giving up on good principles from old eras, which is what I see as we should do. I enjoy making personal thoughts videos and stuff, but I almost feel like I'm running out of games to use in the background. Because so far I've used a different game for each one. I can just always do more Toho replays, I guess, if I need to.
It's interesting to remember that when nostalgia, the idea was first put forward, it was considered a mental illness, and a rather severe one. And I think there's an important lesson there, even though I think it's important to, you know, nothing's wrong with a bit of good rumination about the past. I know that, you know, it seems like whenever everyone has always thought that when they were like a kid and a teen was the apex of civilization and popular culture, which gives the impression that it's probably more of a psychological hang-up than anything. But at the same time, I do think there's legitimate... It's not a question of whether culture is better or not. It's a question of what mediums were better or not, I think. So, like, I think the mediums I care most about, like anime and video games, maybe were at their apex when I was a kid. But maybe not new forms of media, like, I don't know, streaming or YouTube videos or something. Or VR AI fuckscapes or whatever is going to be the defining medium of the Gen Alpha. You know what I mean? I think it was, but when I say back in the... I'm talking about like the, you know, 1600s. What do you think of personality typology systems such as MBTI, Socionics, Enneagram, etc.? I don't think they're necessarily the most scientific thing in the world, but I think they can be interesting to use as a form of self-reflection. I had a period where I was pretty into MBTI, and I think the main reason I got so much out of it was that it's very useful from a psychotherapeutic perspective to be able to stand outside of your thoughts and observe and stop identifying yourself with your thoughts, and to observe the pattern and mechanics of how you think and how you form opinions and so on. And reading about my MBTI type was the first way, was really made me feel like I could do that well. And I do think that for personal growth, thinking about, I think, you know, the kind of new agey MBTI theory is that your shadow type, your opposite type, is kind of the shadow personality you have. And if you can act more like that person, a lot of your personal growth is going to come with integrating that. And I have felt like that has helped me personally. But I don't know how, you know, I wouldn't call it scientific, but I consider it kind of a guilty pleasure, I think, in terms of being astrology for men. By the way, can you guess what my type is without looking it up? If you don't know already. INTJs, FTW. I will say, though, there's a danger in MBTI stuff. Like, I think you should read it a little, but not drive too close to it, because it can really warp, I think, how you view people. And it makes you stereotype others too much.
So that's the reason I've never wanted to become part of that community or really invest too much into it. I would say read it, enjoy it, but then don't define yourself based on it. A big part of that to me was in Heidegger and Being in Time. Actually, it's funny how he dismisses ideas of what he calls characterologies and typologies that provide a pseudo sense of understanding of who we really are. And he wrote that in 1927, so probably Jung was exactly who he had in mind. So I thought that was funny. I think about that when I think about MBTI a lot. Oh yeah, you saw my site, you saw my type. Yeah, I'm an INFJ, they say. Which is the most, you know, they say is the rarest type, but you wouldn't know it because they're the only ones, they're the ones who care most about MBTI. And based on everything I read about it, it does seem accurate to me. Every time I've taken the test, I've gotten INFJ. I think one time I took it, I got ISTJ, or ISFJ. But, I'm gonna count that as a fluke. And to find them more use as starting point for understanding others is less useful in understanding myself. Interesting. But yeah, out of those types, you know, I have them listed on my site just because I think some people might be interested in it. And I don't think there's anything wrong with taking interest in it, but I consider MBTI to be a bit more insightful than Enneagram. That one strikes me as a lot more kind of new agey, even though MBTI is kind of woo-woo in its own right. Yeah, I forget my socionics. It's supposedly the INFJ one. Some of the socionics is pretty funny though. Like the website I use, I think socionics is like the Soviet version. So you can tell reading it, it's a lot more like clinical and kind of, the writing on some of it is funny, like on the GitHub page about socionic stuff. I remember it said, there's two types of whatever my socionics thing was, and it said that the one I was is prone to corpulence. And I'm like, harsh. But not exactly untrue. I could stand to lose a few pounds for sure. I can see that. I don't have as much experience with socionics, but it definitely does. It does feel a lot more scientific, at least in tone, based on what I remember. I mean, they're both based on kind of the Jungian principles, right? About the, what do you, like the, I forget what you call it,
the introverted sensation, extroverted sensation, introverted intuition, functions, that's what they're called. They're both based on functions, right? I forget exactly how they're different in terms of if they divide them weirdly. But yeah, I don't know. I do feel like at the end of the day, everyone is much more than the sum of their parts with that. So just my advice has been read them, pick up a few interesting things maybe, and then move beyond them. Because they won't give you like they're not going to give you the meaning of life or the secret of the universe. Last time I went to Japan, apparently MBTI was really popular over there. Like about 5-10 years behind it in the West, I guess. Along with blood type. An annoying brainworm. More time. Yeah, I mean, just do it. Just read. Get what you want out of it. It's not like it's gonna. Just read it with a critical eye, I guess. Nothing wrong with that. I've had friends online and offline and so on who've done, when we've talked about it, and I always seem to, get along best with other IN types. Like, I've had a lot of INTJ friends. One of my best friends is an INTP. Known a few INFPs I like a lot. I don't know. Something about them. Feel like we're just on the same page about a lot of stuff. Although, again, I say that, but my one of my all-time best real life friends is an ESTJ, apparently. So, you just never know.
Gotcha. Yeah, I've always felt like INFJ fits me really well. Although I've always cared a lot about authenticity and uniqueness and being an individual in a way that people say is more typical of INFP types. But I have felt myself kind of more inclined to things like philosophy than arts. At least on a personal level. Not in terms of what I think is more valuable necessarily, but what I'm inclined to, so I guess that's more INFJ-ish. Fuck you. Fucking Christ, man. On my phone there's a Google News thing, and I don't know how many times I have to click not interested for it to stop showing me fucking news headlines. Like, fuck off. I already read the newspaper every damn day. Stop showing me outrage bullshit. Saw one interesting science article and read it, and now I'm getting 1,000 things about ICE and the military and whatever else. It's like, fuck off. I'm already an informed citizen.
Awesome. Yeah, let me know when you have it done. You can private email or message me if you want. I can link it if you have your permission. I love hearing that. Thank you. After I finish Higurashi, I'm gonna pick up my tablet and do some more drawing. And some of those banners I might even redo. I think the updates one looks kind of weird. But the other ones I think are much better. But I do want to draw that mascot character more. And just draw more stuff in general. It would be a good thing to put on my site. Drawings have a way of embodying my values in a way that is more direct and immediate than my writing. Fuck you, Ratlin. And writing. Yeah, I'm pretty proud of the writings one. I think that one's really good. Cinema TV, I do like. I actually have an alternate version of that banner with her hands tied up in the film reel, which I think I also did a pretty good job on, but I somehow prefer the one where you can't see her arms.
My god, this fucking spell is fucking me up. That spell is not supposed to fuck me up that much. Fuck you, Kogasa, you stupid cunt. I gotta pay attention.
man. What the fuck? Okay, I need a break from this. Okay, I'm gonna do a little shoot the bullet before I take a break and then Higurashi, because clearly something is going on here that isn't perfect. Yeah. It happens, it's fine. Yeah, actually, I think I'm gonna just take 15 minutes, then come back and do some shoot the bullet, then maybe move on to Higurashi. Straight up killers pulling triggers, making hoes lay it down with the player D.I.E. from NSP, no Memphis bound. Gunning quick up at your set with this crown plated tick with no vents up on your chest, so you're bound to get wet. Disrespect, you better jet, cause when rum is quick to spray. Holler tips from the clip of the no trace AK, so make way in my day while I'm creeping with the crown. Scheming troopers, executors, putting the bullets in your down. Living lanes make me stain, you ain't pain bullets in your dope. Give me that dope, you get smoked. The killer with the Lizzo bro, on the trick, use a bitch. Cut your shit, many your call, watch them run when I gun. Who gon' ball? This your dog, watch them fall as I cross. Scheming troopers, blowing that dope. You get down on your chest, bring that shit to the floor. Off the cover on a hoe, we race this fool up off of his set. It's the crooked type up under the mayor's, constantly leaving you wet. Straight off a life, climbing the north side, we hanging a cover them yo. Bigger than bucking out the scissors for them niggas who running they jaw. And it still won't be no ducking when I be like aiming them things at your face. We be so serious if you didn't know. Recognize this player Drake with a barrel longer than the Amazon at your shoulder. Don't you slip. If you do, the killer put it in strap out his holster. We shipping niggas into the morgue unidentified. Plus them folks be scared to prosecute cause we be picking that fat. Up in the closet with that Mossberg, it's 8 across my lip. John Rambo in disguise, holding a 100-round bullet belt. I'm so crunk, Tony Pump on the prowl, feeling that skunk. Drowning in mad dog, banana red, all crossovers getting dumped. So don't rush until my battleground statistics come out weak. From these dumbass niggas stepping, I'm leaving them buried in the concrete. Ski mask on my face with 100 rounds looking for a living and down, niggas hard drop hoe. Calling for the killer so serious, coming on my fingers so the love when I aim in the flow. Call up in the troopers down, nigga finna down. Hanging with the crooked type, put it from the fat. Artillery in the trunk with the bunt, nigga tenant when it's down, need the earth full of skunk. Drill them things to your dog and your kids and your mama on the floor. Get struck, hoe, remorse, I know none. G.I.E. my son, family, down with me. Killers like niggas, the top of the street, the troopers made a foe. We ain't wishing for no fab. Why you snitching to your boys? Come give me son and let the rat. Young nigga just kill me, talking about this and the pip on the tape. I'm talking to God in my sleep. Why was the player hate? Now listen to the 100 round. Line up your hood like a 4th of July. AK-38, 22, 6 out, pump in the trunk, player haters finna I'm causing drama with the 6 shots, subtracting niggas off the block. kill a nigga with the big block. Crossover, you get popped. Making lemons hit they knee. Don't you rush into this clip. Give me some dropping bombs, so you better be equipped. Spraying niggas just like Ray, so go duck up under your shield. Kill a nigga, Crooked tight, like she player. to the kill. Tony steel. Under my trench, with my face up under the mask. No remorse, you can torch when the mob the robber blast. On the first time killer, grew his nuts overnight. Suck the barrel like a dick. Missiles gon' fuck up your life. Fuck 'em. All my niggas sell dope. All my niggas gang bang. Where you from? Where set you claim? Who your partner? Where you hang? Still that on me, I ain't changed. Still grab them chopsticks, go insane. Wish you disrespect the said I turn your block into a range. Hanging out that window with that stick. Extendos for my clips, nigga. Can't war with no rich nigga. I drop a rollie on your motherfucking head. Ride on a nigga, it don't matter. Blue or red. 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 Ride on a nigga, it don't matter. Blue or red. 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 Ride
cutthroat, banging like the West Coast. Rob him just to stay afloat. Punch him in his face for that motherfucking necklace. Wrong gang sign, we gon' eat him like some breakfast. X that nigga out, another nigga off my checklist. Been rockin' Nikes, can't no motherfucker check this. Hire Brig Squad if you really need protection. My young niggas reckless, they shootin' at detectives. All my niggas sell dope, all my niggas gang bang. Where you from, where set you claim? Where your partner, where you hang? Still that on me, I ain't changed. Still grab them chopsticks, go insane. Wish you disrespect the said I turn your block into a range. Hanging out that window with that stick. Extendos for my clips, nigga. Can't walk with no rich, nigga. I drop a rollie on your motherfucking head. Ride on a nigga, it don't matter, blue or red. Blue or red. Blue or red. Ride on a nigga, it don't matter, blue or red. Blue or red. Blue or red. Ride on a nigga, it don't matter, blue or red. I'm still screaming fuck cops, shooter like I'm boss top. Send on boys from old block to come shoot up your whole block. In your building lurking through the halls like a cough drop. Big homie flock, I still call all the shots. Got a gun like Robocop, will crop you out, no Photoshop. I ain't shooting at no legs, bitch, I'm aiming at the top. And I'm taking all phase, niggas know I love to box. You with this gangster shit or not, we beat his ass and stomp him out. All my niggas sell dope, all my niggas gang bang. Where you from, where set you claim? Who your partner, where you hang? Still that on me, I ain't changed. Still grab them chopsticks, go insane. Wish you disrespect the said I turn your block into a range. Hanging out that window with that stick. Extendos for my clips, nigga. Can't walk with no rich, nigga. I drop a rollie on your motherfucking head. Ride on a nigga, it don't matter, blue or red. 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 Ride on a nigga, it don't matter, blue or red. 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 Ride on a nigga, it don't matter, blue or red.
want to play a bit of Shoot the Bullet before I get back to Higurashi. Give me a second. There we go. Always need to double check to make sure it's showing up. It is showing up, so let's go.
Okay. Moving on to some Higurashi now. I'm in the middle of a chapter, so you're gonna just have to join me in the midst of it. You know, one thing that blew my mind... Excuse me. Was I got an email the other day from, now I'm forgetting what the name of the company is. I really should remember. It's Komodo, I think. The ones who published the Steam version of Symphonic Rain. And they just gave me a Steam key for it, saying, like, offering for me to play it. If I wanted to play it on stream, I guess, as publicity. And I feel bad because Symphonic Rain is a great game, and I was really, honored by that. But unfortunately, the Steam remaster of it is just not the way I think people should play the game. It's not a terrible remaster like Tsukihime or something. It's accurate to the original game, and the art looks fine. But the backgrounds in particular are just they're just better in the original game. So unfortunately, I can't support that Steam version, but I don't know. I was kind of like... You know, I've gotten offers for like bullshit sponsors or channel managers, probably AI scams, most of them, but this was just a Steam key for Symphonic Rain, and I was like, hot damn, it's crazy. それが喉を自らかきむしる自傷行為だとおっしゃるのですね。さようです。これについては死亡直前を知る兵士たちの目撃情報から分かっています。この自傷行為はこれまでに知られてきたどのような病状にもありません。ひなみ沢症候群独自のものです。また末期患者にしか見られない行為であることから、これは一部の感染症に見られるのと同じエクソダスであると考えられます。Exodus. Exodus? Yeah, okay. 感染者の体内で十分に成長し、幼虫を繁殖させた後、ウイルスは体外へ脱出し、次なる感染者を探すのです。ではその血液にはウイルスもしくは陽性が満たされているわけであり、貿易の知識のない現地の兵士がそれに触れていたならば、彼らも感染していた可能性があるわけです。にもかかわらず、ひなみ沢出身者以外の兵士に感染例がないことをどうお考えですか？これについては潜伏期間その他を疑ったのですが、ひなみ沢という地域だけに限定していることから考え、現地の特殊な気候、その負荷があると考えられます。また辞書で詳しく取り上げておりますが、ひなみ沢の古い土着の信仰から考え、ありえないですよ、高野先生。ウイルスに社会性があるなど聞いたこともない。ですからこれこそがひなみ沢症候群の画期的な発見の一つでありまして、高野先生のご考説を賜りながら先の資料を拝見させていただきました。
まず申し上げて、脳内に潜伏したウイルスが人間の思想をコントロールするなど全くもってありえないことです。人間の思考は極めて高度な神の芸術ともいえる脳で作られます。また思想というものは人間の思考の中でも非常に上位のものであり、現在の地球上においては人間にのみ許された高度な能力です。それに介在するウイルスがいるなど考えられませんよ。同感です。思想とはつまり個より全体を優先した考え方とも言えます。つまり社会性を維持する最前提条件なわけですが、それが遺伝子を残すこと以上の欲求を持たないウイルスごときに宿るわけがない。生物学的にも言ってウイルス性の微細な生命体に社会性、新社会性が発見されたことは一度たりともありません。しかし脳内の生命体が宿主の行動に干渉するケースは非常に多く報告されており、高野先生は一つ誤解をされていますな。ウイルスが宿主の行動を支配する原理は常に生殖繁殖のためという極めて原始的理念に基づくものだけです。ハリガネムシに寄生されたバッタの受水自殺がいい例ですな。ハリガネムシは十分に成長すると水生となります。その際、宿主であるバッタを水辺へ誘導して溺死させ、その体内から水中へ脱出する。その通りです。私はひなみ沢症候群における自殺的な喉のかきむしりもそれに当たると考えまして。そうです。全てのウイルスの目的は繁殖のため。そんな存在が神の芸術ともいえる脳に潜伏し、いやいや潜伏すること自体は別におかしいことではない。寄生し人間の思想に影響を及ぼすなんて、はっきり申し上げて妄言です。いや危険思想と言ってもいい。ひなみ沢という村が閉鎖的文化から独自の信仰を生み出したこと自体はそう不思議には思いません。日本各地に散見するよくあるケースです。だとしたら日本中のそれらの文化は全てウイルスによるものなのですか？それらは文化的なものであって、ひなみ沢の件に限ってはウイルスによるもの、その区別をどう立証されたのですか？いえ、ですから現地で死亡したひなみ沢出身兵士の解剖の結果からそうだと信じるに足るさまざまな。失礼だが高野先生、信じるに足る臨床データだと語るには少々先生の収集されたケースは少なすぎます。しかもご自身で言われたように戦場という異常な状況下の話です。ですから次の章で説明しますように、ひなみ沢症候群は疑心暗鬼と緊張、ストレスなどによる微妙なバランスが崩壊した時に、喉をかきむしるという特徴的かつ異常な自傷行為が複数件あったならば、何かの共通性があるに違いないと疑われるのもユニークかとは思います。ですがだからこそ当てにならないのですよ。戦地という異常な状況下でたまたまレアなケースが重なっただけのことなんです。高野先生は重なった偶然を見てゲシュタルト的な構成主義にとらわれ、
法則性を見つけたように錯覚してしまったのではないかと考えます。Ooh, them's fighting words. そうでないことを証明するには、ひなみ沢症候群の感染者に対する膨大な臨床データが必要です。ですが、倫理的に考えてこりゃ立証は不可能でしょう。出身者がたたりだと了解する行為はどちらかというと文化依存症候群の範疇です。それに対しウイルスによる意識支配を重ねられることは失礼だが、高野先生はユニークなひなみ沢の信仰に心酔し、その結果ご自身が文化依存症候群に取り込まれてしまっているのではないかと考えます。いえいえ、神秘的分野を研究する人間にはよくあり得ることですよ。No, it can't be. It's gotta be bugs in the brain. 我々も日々気をつけています。One moment.ただどんな発見も最初は理解されないものです。高野先生の研究もそのうちの一つでないかと考えます。当時どんなにバカバカしいと思われていた研究でも、その後真実が解き明かされ評価を改められるというのもこれまたよくある話です。私は皆さんに比べれば素人です。個人の研究家に過ぎず、一流大の出でもなければ学閥にも属していません。
もちろん権威や研究所へのコネクションもありません。故に個人の研究ではこの程度のことまでしか調べられないのです。果たしてひなみ沢症候群が真実なのか、それとも皆さんがおっしゃられるように私の妄想に過ぎないのか。それを確かめるためにお力添えをいただくことはできませんでしょうか。もちろんこれが世紀の大発見になるならば一大センセーションを巻き起こすでしょう。何しろ人間の文化や思想は全てナノ単位の脳内生命体の意志によるもので、前頭葉は彼らを住まわせるだけの場所に過ぎないという。ひなみ沢症候群が存在し、その感染者が感染によってそのお社様信仰というものに組み込まれることがもし立証できたなら、地球上に存在する全ての宗教、いや文化国境さえもウイルスで説明できるかもしれないんですからな。 Hey, what's up? Not much, just reading. Higurashi. その話の壮大さはとてもユニークです。高野先生は我々のような人間にひっそりと論文を読ませるより、それで本を書かれて一般大衆に発表された方がよろしいでしょうな。うつむく。うつむく祖父の握り手はわずかに震える。握り拳、握り拳、握り拳。だってそれはあまりにひどい暴言だったのだから。私は学問のことはよくわからないただの小娘に過ぎない。だから難しい話はよくわからないけれど、祖父は個人でここまで研究し、いろいろと積み重ねてきたのだ。でもそれを立証し、さらに踏み込んでいくためには協力者が欠かせないのだ。なのにその協力者たちが祖父の研究を個人的妄想と切り捨てるのだ。そんなめちゃくちゃってない。まるで卵と鶏がどっちが先かみたいだった。第一、この Don't know what this is. 高慢知識な連中が要求するくらいに研究が進められたなら、祖父は助けを求めようなんてしない。でも彼らは個人レベル以上の成果を見せないことには協力できないと矛盾したことを言っているのだ。それにどんな学問だって最初はちょっとした思いつきから研究が始まるんじゃないのか。研究する前から十分にその存在を立証できているなら、何それ、研究の必要なんて初めからない。妄想だから研究の余地がないなんて言い出したら、今日の学問はどうやって切り、
切り開かれてきたというのか。そんなことより、先々週、小泉氏が来た時の観測では、彼らは非常に興味深い研究だと、絶唱していたんじゃなかったっけ？絶賛。絶唱。まるで話が違う。全然違う。はい、非常に興味深い研究だと思っております。脳はまだまだ未知の領域です。この高野氏の論文は非常にユニークです。特に優生学的見地からは無視できないものが感じられます。人は神の子などでは断じてない。人も進化の洗礼を受けた動物に過ぎません。ならばダーウィンに従い、各地の環境に応じて進化には差が出てくる。つまり人類にはすでに優劣があるのです。国家としていかに優秀な血統を守り、より良い遺伝子を未来に残せるか、これを国策として掲げ研究せねば、来世紀において人類は致命的な序列を与えられることになるでしょう。高野氏の研究は単なる感染症の域を超えるだけのポテンシャルを秘めていると言えるでしょうな。次世代に残すべきでない劣悪な人間が、もし遺伝子によるものでなく感染症によるものであると解明できたなら、外科的手段によって構成が可能だということになる。結果、我が国は未来に素晴らしい人間を残すことができるでしょう。優生学的見地から高野氏の研究は早急に取り組まれるべきです。これは世紀の大発見になる可能性がありますぞ。もし感染症疾患と個人の資質の因果関係が立証できれば、ノーベル賞どころでは済まんでしょうな。小泉先生、この度の貴重な機会に深く感謝いたします。高野君は昔から一途で熱心な男での、だが人付き合いが下手くそでな、ずっと一人で研究してきたのだ。だが一人でできる限界を迎え、ようやく人に助けを求めることを覚えたんだな。どうか先生方、高野君の話に耳を傾けてやってください。恐れ多いですよ先生。むしろこの度のご縁にこちらが感謝したいくらいです。私どもとしてはもう協力させていただくことは前提です。むしろ学会での縄張り調整の方が今後の急務ですな。このようなユニークな研究を世界に先駆けて研究できるとは、この年になってこのような貴重な幸運に恵まれたのを感謝したいです。その時、控えめなノックが聞こえると、すっと奥が開き、上昇が顔を覗かせた。Let's see, something is wrong here. It's not Oku, what is that? Fusuma? Yes, Fusuma. Okami. Okay. Although apparently you can read it as Josho. 失礼いたします。お客様がお見えになっておりますが、お通ししてよろしいでしょうか。客？はて、どちら様ですかの？おかみが耳打ちをすると、その表情から血の気がさっと引く。お通ししてください。いやいやいや、
私もお迎えに上がります。血の毛な血の木。小泉が立ち上がろうとすると、もう廊下をドスドスと歩いてくる足音がすぐそこまで迫ってきていた。先生、このようなところへお越しいただけるとは。小泉君、ご無沙汰だな。今日はちとどうしても君にしておきたい話があってな。このようなところへはい、体温ある先生の話とあっては聞かぬわけには参りません。何でもおっしゃってください。小泉と名乗る老紳士も決して転んじられる立場の人間ではない。表舞台からすでに退いているとはいえ、強力な影響力を持ち続けるフィクサーの一人だった。その彼がここまで低姿勢に出るのだから、相手の男がどういう人間なのか伺い知ることができた。ボディガードの屈強な男に肩を借り、もう片方の手には高級な津田をつつきながら歩く老人。杖の津田。杖 is cane。すでに自分一人では満足に歩くこともできないぐらいに老衰しているのに、その威厳と迫力は寸分も衰えてはいなかった。単刀直入に言う。君の友人の研究な。あれ、やめさせなさい。はと申しますと。小泉君、ひなみ沢症候群は墓場まで持ってかなきゃならん。あれに手をつけちゃならねえんだ。あれを調べるとな、藪をつついて蛇を出すかもしれん。しかも太くてでかい蛇をな。君がこのままガブリとやられるのを黙って見とるには忍びないのでな。ちょいと君の小耳に入れてやろうと思って今日は来たんだ。それの先生方にはお待ちいただいて、どうだ、ちょいと向こうの部屋でわしと飲まんか。はい、お供させていただきます。小泉はすぐにこれが圧力だと悟った。どういう方面からの力かわからないが、ひなみ沢症候群の研究を楽しく心よく思わない長老たちがこの研究のバックアップをしようとしている自分を煙たがっているのだ。小泉君、分かっているかね。この研究はパンドラの箱だということを。全くの世まい事ですな。本日私どもがお邪魔したのは、資料になかったそれ以上の客観的何かが開示されるかもしれないことを期待したからです。本来ならば本日お邪魔するにも値しない内容だったのを、
小泉先生たっての願いということで義理を尽くさせていただいたまでです。フォローではありましたが、来て正解でした。あなたに適切なアドバイスをすることができるのですから。あなたは余生をこんなことに費やされるくらいなら盆栽でも始めなさい。いいですぞ、盆栽は。同感です。こんな書斎にホルマリンの瓶を並べていても不健康なだけですな。しかし実にユニークな内容でした。あなたさえ良ければ出版社の社長を紹介しますよ。大衆にはこのくらいの刺激があった方がウケるでしょうからな。ヘラヘラと笑い、祖父を突き下ろし、研究のみならず祖父の人格までも否定するような雑言を浴びせかけた。それがもし挑発だったなら、それに乗ることは祖父にとって彼らの見下ろす人格であることを認めるようなものだ。祖父はこの瞬間にあっても高校の研究者であり、誇り高き存在であり続けようとした。だからもう拳は増えていなかった。それどころか貴重な時間を沸かせてしまったことを詫び、もうこれ以上拘束するつもりはないなどと言い出すのだった。この論文はお返ししますよ。もっともこれを論文と呼んでいいなら学会もどれだけ気楽なことか。 What a bunch of assholes. 老紳士の一人が論文の則を存在に祖父に突き返す。祖父はそれをとっさに受け取れなかったので、祖父は今日まで頑張って書き連ねてきた。それはバッサリと音を立てて落ち、絨毯の上に舞うように散らばった。だが彼はそれを詫びもせず書斎を後にした。その後についてみんな退出しようとした。だから彼らは祖父の動力が紙の形となって散らばったその床をぐっしゃりぐっしゃりと音を立てて踏みにじった。祖父の表情は変わったようには見えなかった。でも私には歪んで見えた。祖父の背負う書斎の壁がぐんやりと悲しく歪むのが確かに見えた。私は飛び出していた。そして老紳士の足に組みつく。彼が憎いんじゃない。いや、憎いか憎かないかと言われたらもちろん憎いのだが、そんなことじゃない。そんなことじゃない。祖父の論文を踏みつける足が許せなかったのだ。踏まないで、おじいちゃんが頑張って書いたんだから足で踏んだりしないで。私は未だ踏みにじり続けるその足を散らばった紙面から退かしたかった。でもそれは根が飢えたように頑丈で、私ごときが押したり引いたりするだけでは決して
退こうとはしなかった。その私の背中がムンズと掴まれる。掴んだのは祖父だった。孫が失礼をいたしました。さあどうぞこのままで結構ですので、後片付けは私どもの方でしますので。踏まないでおじいちゃんの踏まないでったら。私の叫びなど何の意味もない。結局彼らは私の叫びなど意にも介せず、さらにいくつかの足跡をつけ、詳細を出ていくのだった。後には私と祖父だけが残された。私は祖父に後襟をつかまれたまま。後ろ襟。後ろ襟。もう何の言葉も口から出せず、ワンワンと泣いてるだけだった。祖父は意地でも感情を表情に出したりはしなかった。口元を歪めさえしなかった。だから私が祖父の代わりに泣くべきだと思ったのだ。なのに祖父にぴっしゃりと砲を撃たれた。私は祖父のためを思って泣いていたはずなのに、どうして砲を撃たれたのかわからず、一瞬だけ困惑した。でもなぜか理解した。本当に泣きたいのは祖父なのだ。でもその祖父は捉えたのだ。耐えたのだ。こらえたのだ。だから私も泣いてはいけなかったのだ。だから私はゴシゴシと涙と鼻水を拭いて、祖父がそうしているように黙ってうつむいて絨毯の上に散らばった論文を見てるしかなかった。ごめんな、ミオ。どうして祖父が謝るのか理解できなかった。てっきり祖父は彼らのあんまりな振る舞いについて文句を言い、その同意を求めるものとばかりを持っていたから。もっと私がしっかり研究できていればこんなことにはならなかったの。せっかく今日までミオがあれだけお手伝いをしてくれたのに、それを無駄にしてしまってごめんな。なんて祖父はけなげだったのだろう。あれだけの暴言を浴びせられて、なお私を気遣えるのだから。私は首を浅く横に振りながら床に両手をつく。そして散らばった論文を集めようとして、ぼたりと一度は止まった涙が再びこぼれ落ち、万年筆の文字をにじませるのを見た。全部祖父の手書きの文字なのだ。自分の研究にようやく理解を示してくれる人が現れて、嬉しくて寝る間も惜しんで書いたものだった。それがぐっしゃりと足跡の楽印
刻印がつけられ歪められていて、それは祖父の心を踏みにじり足音の刻印を残したのと全く同じこと。私の研究がまだまだ足りなかったんだ。もっともっと研究を重ねていたならこんなことにはならなかったんだ。ごめんな、本当にごめんな。おじいちゃんはもっともっと研究を重ねるからな。これくらいのことじゃくじけないからな。その言葉は私に言ったものなのか、自身に言い聞かせるために言ったものなのかわからない。大丈夫、神様は見ておられる。そして自分が評価されることを疑ってはならんのだ。いつか必ずきっと評価されるから、その日まで努力を怠ってはならんのだ。祖父は普段からよく口にする言葉を再び口にした。でも私は知っている。神は人の運命を気まぐれに元遊ぶだけで、決して恋で救ったりはしない。今日までこれだけ慎ましやかにつつましやかにつつましやかに努力を重ねてきた祖父にこの運命を与え、何の罪もなかった幼かった私にあのような無残な運命を強いたのだ。祖父は繰り返している。でも私は知っている。確かに神はいる。祖父が信じる存在は実在する。でもそいつらには慈悲など何もない。理不尽な運命を気まぐれに与え、それを試練だと呼ばせ、一方的に与え続けるだけ。そんな残酷な現実をもちろん祖父に言えるわけもない。私は雷雲の日以来、再びもう一度だけ神に言う。雷雲。どうして祖父のこの努力や頑張りに正当な評価を与えないのか。祖父は散らばった論文は自分が集めるから紅茶のカップを片付けてくれと言った。私は無言でうなずき、一口も口を作られることなく冷めたカップを配膳台に片付けるのだった。それを押して所在を出る。その私の背中に祖父が声をかけた。扉を閉めていてほしいと。普段だってちゃんと閉めて退出している。わざわざ言われることじゃない。でも祖父がそれを望んだのだから、私は口答えせず扉を閉めていた。そして配膳台を押しながら廊下を去る私は聞いてしまう。詳細から漏れ聞こえてくる祖父のおえつを、それを聞くうちに再び目が潤むのを感じた。悲しさと悔しさとこんなにも身近にいながら何の力にもなれなかった自分の不甲斐なさに怒りする感じた。そんな時濡れた方にとても涼しい風が当たった。換気のために細く開けた
窓から入る風だった。カーテンがとても優しくはためいている。外から聞こえてくる日暮らしの声。その声を聞いているうちに、私は少しずつ落ち着きを取り戻していた。もし、私が泣くことで祖父の悲しみを握らげることができるなら、祖父に代わって私はいくらでも泣こう。和らげる。握らげる。でも実際は違う。むしろ逆で、私が泣いたからこそ祖父がもう涙をこらえきれなくなったのかもしれない。こらえきれなくなったかもしれない。私は祖父の何の役にも立っていないのだ。あの日を思い出す。私が今を生きていられる理由を思い出す。祖父が助けに来てくれなかったら、私は便所の片隅で人の形をした肉のままで生涯を終えていたかもしれない。それを祖父が助け出してくれたのだ。私が失った権利を取り戻してくれた。歩く権利を、立ち上がる権利を、服を着る権利を、食事をする権利を、話す権利を、考える権利を。それはつまり人間として生きることができる権利。祖父は私からの助けを求める電話ですぐに動いてくれたのだ。私の自宅を探し当て、私がどこの施設に送られたのか、お役所のずさんな書類管理に苦しみながら探し当て、そして助け出してくれたのだ。もちろんその時にあっても、祖父は研究に全てを掲げていた。掲げる。捧げていた。祖父はその時間を削り、見ず知らずの私を救うために費やしてくれたのだ。祖父が心臓を患ったら、自らの胸を裂き、心臓を差し出そうと誓った。だが祖父は心臓を患ってなどいない。だから心臓は必要ないが、でも今の祖父は大切なものを必要としている。そしてそれは世界中の話でもなく、誰でもなく、私にしか与えられないのもの。自然と私は両手で拳を作る。そして爪の跡が残るくらいにぎゅっと握り込む。私は鷹の実を通して新たな生を受けて、ようやくすべきことを知ったのだ。ああ、やっとわかった。私が生まれてきた理由。鷹の実がやるべき目的。それは小さな胸に宿る大きな決意。人の命がもしも地球より重いなら、私の小さな決意は地球よりも重い。私は祖父の
偉大さを知っているつもりで、その実ちっとも分かっちゃいない祖父を本当の意味で手伝えるようになるには、その高みに及ばなければならないのだ。あらゆる教科は祖父のもとへつながる。ないがしろにしていい教科などありはしない。今の私にとって勉学に勉学に勤しむ以上に祖父に協力できることはあるはずもない。教師生活をして長いが、君ほどたゆみなく勉学に勤しんできた生徒は見たことがない。かといって決して勉強のみに視野が狭くなることなく、社交性も身につけ、多くの友人を作った。勤勉なのは勉強することでしか至れない私の目標があるからです。社交性をおろそかにしないのは孤独な天才があまりに無力であることを知っているからです。まだ足りない。私はまだまだ自分の望む姿に至れていないんです。大学に入るのは私にとって単なる経過に過ぎない。そこで何が学べるかなんです。全然足りない。私を祖父を手伝える存在に至らせるには全然足りないのだ。先生は君を教え子に持てたことを誇りに思う。私立大でも国立大の医学部でも好きに選びなさい。今の君にとって倍率など何の意味もない。君にとって学ぶに値する学校であるかどうかだけが大事だ。願いを成就し望む未来を紡ぐ力。紡がれる糸の強さは意志の強さ。気高く強き願いは必ず現実となる。ひなみ沢症候群を真に理解し、祖父の研究を本当の意味で手伝えるようになるにはまだ何が足りない。妥協も言い訳も必要ない。私の求める高みははるかに高く険しいのだ。まだまだ足りない。何もかもが足りない。同期たちの一流大学入学をにってまるで人生の勝利者であるような振る舞いが実に馬鹿らしい。大学など私に必要なものを学ばせるための場所でしかない。もしこの自称最高学府が私が学ぶに足りないなら、私には関心などありはしない。まさか妻女のあなたが伝染病圏に来られるとは思いませんでした。あなたほどの方なら引っ張りだこだったでしょうね。てっきりもっと見栄えのいい研究に関心を寄せられると思っていました。私が学びたいこと、研究したいことが伝染病だからです。私は今日ここで学べる資格を得るために勉学に勤しんできました。そんなことはありませんよ。
入学試験を第1位で突破したあなたを拒むはずもありません。For the most part, yeah. She's pursuing her grandfather's research very stringently. ようこそ伝染病家に。嫌われがちな学問でね、研究者はまだまだ少ない。だから他の学問に比べて未知の分野が多いのです。そう、寄生虫の世界は未知の世界、いや無知の世界。寄生虫が人を支配するなどありえないという先入観が横行する無知の世界。そんな無知な奴らが祖父を嘲笑い、祖父の結晶の論文を踏みにじった。伝染病の世界にはまだまだ解き明かされていない未知があります。私はそれを解くために、それを解こうとする人の力になるためにここまでやってきたのです。実現の約束された願いはもはや願いとは呼ばない。それはつまりもはや運命。私が紡ぐのは運命。運命は個人だけじゃなく人を、世界を支配する絶対の力。私は学ぶだけではまだまだ足りない。祖父と共に結晶穴蔵にこもって研究するだけでは意味がないのだ。祖父が得られなかった協力を得る力を私がないがしろにしない。祖父の研究は机上で結成するだけでは終わらない。それを発表し評価を受け、祖父の偉業が真の意味で称えられるには大勢の人の力を借りなければならないのだ。そうです。当会は大学院の首席卒業生のみに入会資格を与えている同窓会組織です。毎年7人の入会者のみしか認めておりませんので、一般的な同窓会組織と比べると小規模ですが、その結束は比べようがありません。そのような会へお誘いいただきとても光栄です。私ごときでよろしければぜひ末席を賜れればと思います。いえいえ、あなたほどの実績と経歴をお持ちの方を末席などとんでもない。先輩方もあなたを歓迎されるでしょう。会の名簿には現役大臣、高級官僚、大企業の社長や顧問などが名を連ねています。彼らはあなたを必要とし、あなたが必要とする協力を与えるでしょう。小泉先生もこの会におられたのですね。私の祖父の親友だった方です。まさかここでまたご縁があるとは。そうでしたか。きっと小泉先生もあなたの入会を歓迎されることでしょう。孤高の天才など何の意味もない。人は社会に生きる。社会とは人と人のつながり。それをないがしろにしてはいけないのだ。私は個人としてできる最大の努力する。そして個人では至れない
個人以上の力を得るために社会とのつながりを否定したりしない。すべては私の目的のため。高野美代の生きるたった一つの願いのため。そうだ。私の身に許されたすべての努力を惜しむな。Is that correct? I don't think so. No, it is. 惜しむな。私の絶対の意志が絶対の未来を紡ぎ出す。誰にも邪魔できない。誰にも覆せない。サイコロの1なんて認めない。けなげな努力が偶然の事故だけで打ち消されるなんて認めない。全てのサイコロを6にしてやる。サイコロを神になんか委ねない。不運になんか委ねない。神に祈るのは自らに努力を尽くさない愚か者のすることだ。私は神などに委ねない。全ての結果は私が紡ぎ出す。私の強固な意志が神にさえ介在できない絶対の未来を作り出す。それは祖父が教えてくれた神になる方法とは違う。それは生きながらにして神に至る方法。それに気づいた時、私はようやく解放される。それは両親を失った時の悲しい記憶、その後の辛い生活、そして論文を踏みにじられた時に見せた祖父の涙。そう、私は神の域を超えるのだ。神の気まぐれなどに負けない存在に。祖父の研究を認めさせてやる。それは私が望む未来、約束された未来。人々は祖父の論文を奪い合って読み合う。かつてないがしろにされ踏みにじられたその論文をうやうやしく手に取って読むのだ。たとえその日を待たずに祖父に死が訪れたとしても、その程度の運命に私が泣くことなどないのだ。だって祖父はすでに私に教えてくれている。たとえ死んで土中に埋められた身であっても復活できること。私が祖父の偉業を完成させ、世界中が祖父を称える。その時祖父は復活を遂げ、神となり永遠となる。それは永遠の絆。どんな交通事故でもちぎれない。神がいくらサイコロの1を並べようとも。両親を事故で失った日から私の人生は全てサイコロの1だった。でも私はそれに負けずここまでやってきた。サイコロの目など私は超越する。サイコロの目は私が決める。運命すらも私が決める。くじけぬ絶対の意志で。 His voice acting is impeccable. 診療所はいつ開くんかいね。クーラーがついてるとええの。来月にゃ診療開始って書いてあった。つったら若い先生だとええの。境内への階段途中ですら違った老婆たちの会話だった。老婆 that can't be right. That's the word for donkey. Nope, also for old woman. 診療所、入江診療所はすでに工事を終え、オープンを間近に控えていた。研究区画には最新の機材が運び込まれ、本格的な研究のスタートを待っている。もちろん、入江もすでに最高のコンディションでスタンバイしており、私の次に南沢諸侯軍に情熱を燃やしていると言っても過言ではなかった。そしてこの
研究を影から支える傍聴部隊の山犬もすでにダミー会社の隠れ身ので沖宮近所近辺に潜伏している。現在はうちに関係する公共機関への工作を進めているらしい。有事なうち。すべてが順調だった。あえて懸念を一つ挙げるとしたら、南沢ダム基本計画の弱さくらいか。建設省内で南沢一帯を南沢一帯を水没させるダム計画が進行中であるという噂があり、数方面から圧力をかけているところだ。私の後ろ盾たちにとって検察省は影響力の少々及びにくいところらしく、やや難航していると聞く。万一圧力が不調に終わっても、まだ数手用意しているので、どの道うずれはドーンさんOh, I'm getting tired. I'm gonna stop after this chapter.頓挫するだろう。楽観視してるわけじゃない。そうなることは決まってるのだ。私がこの南沢で研究をする。それを絶対の意志でやり継げるのだ。だから神が南沢を水没させるダム計画というサイコロの位置を見せたとしても何も恐れることはない。神にサイコロなど委ねない。私がそのサイコロのつかみ、6の上にして叩きつけるだけなのだから。別に私がこの神社を訪れたのは、そういう意味で、この地を守る神に宣戦布告をしたかったからじゃない。単に
この境内からとても素晴らしのいい場所があるのを知っていたからだ。見晴らしのいい。社の脇をさっさと抜け、以前訪れた時に見つけたとっておきの場所へ行く。そこはまるでこの村の全景を見下ろすためだけに設けられたような特別の場所。突き抜ける強めの風が私が今いるこの位置がまだまだスタート時点に過ぎず、私の目的に至るまでにまだまだ逆風が満ちていることを教えてくれる。だから私はこの程度の風などにたじろがず、悠々と村を見下ろしてやるのだ。祖父は日並沢諸侯軍に至る上で科学的、医学的見地からも迫ったが、同時に民族学的道からも迫っていた。この村に伝わる奇怪な信仰は、この地が太古の昔から日並沢諸侯軍の存在をしていたことを伝える最大の証拠だ。それを研究することの意味は計り知れない。第一、祖父として100年も研究しているわけではないのだ。だが、この地は数百年間にわたり日並沢諸侯軍と共にあった。Excuse me. この地が生み出した信仰や伝承自身が最高の研究者でもあるのだ。それを昔話のざれ言 Yes. No. たわごと。たわごとと切り捨てるのは愚かの極みと言えるだろう。少しずつ調べ始めているが、なるほど、祖父をsomething にするだけのことはある。トリコにするだけのことはある。日並沢諸侯軍は非常に面白い側面をいくつも持ってる。それはさながらわずかに角度を変えるだけで無限のひらめきを見せてくれるkaleidoscope. How do you say this again?万華鏡のよう。祖父の研究をなぞるのはとても楽しいことだ。自分なりに研究したことなのに、後に祖父の手記
から同じ内容が見つかると、自分が祖父と同じ道を進んでいることを一層強く感じられて嬉しかったからだ。村の守り神お社様を祀る神社。だが、彼らが神だとたため、たためたてまつるあがめたてまつるあがめたてまつるその対象は実際は奇跡Fuck! 寄生虫症が生み出した幻に過ぎない。それの秘密を私が解き明かし世界に発表したとき、この地の神は神の座を追い落とされ地に落ちる。私は福地に与え続け、運命を試すような真似をする練習に初めて人や見えることができる瞬間なのかもしれない。一矢報いる。そうか。これは祖父の夢を叶えるだけでなく、私の不吉だった人生に対する復讐でもあるのか。私は社の前に戻ってきた。賽銭箱があると、いつ小銭を放りたくなる行動に、振られる？Why am I not getting this? 狩られる。でも、賽銭は神にご利益を期待して投じるものだ。でも私は運命を神に委ねないのだから、賽銭などする必要は何もない。いずれ私が化けの皮を剥く。だが、その瞬間の直前までは、このお社様も神にlet's される？劣せられているのだ。ならば、今だけは謝ってやるか。敬ってやるか。半ば宣戦布告にも似た気分で私は財布にちょうど
余っていた10円玉を取り出す。あの電話ボックスで拾った10円玉が私の人生の転機だった。もしあそこに10円玉が落ちていなかったら、私の生涯はあそこで閉じていただろう。あの1枚の10円玉に関してだけはあなたに感謝するわ。あなたと言っても、それはこの神社で祀る神にいたわけではない。でもね、あの程度で私はあなたを許したつもりなんてない。そして私はあなたのご利益なんか期待せず、自分の努力だけでここまでやってきた。今後あなたがどんな理不尽な運命を与えようとも、サイコロの位置を出し続けようとも、そんなものにはびくともしない。絶対的に強固な意志の力で私の理想を勝ち取ってみせる。そしてこの地での研究で祖父の偉業は称えられ、神となる。私はこの地に崇められる神を出落とし、神を超えた存在となる。蹴落としな出落。いつから私は神という言葉にこだわるようになったのかしらね。祖父がいつも神様を引用した話ばかりするからかしら。さあ、あの時にあなたに借りた10円玉を私は返す。これで貸し借りは一切なしだ。一気なしだ。I'm reading really bad today. I think it's because I'm tired. I'm feeling under the weather and sick. 一切なしだ。あとは人を意地悪に試し続ける座に出着しなさい。いや、出着。I always fuck this one up. It's too bad. I was looking forward to streaming today, but I'm just not. My body is not there. I'm gonna stop after this chapter because I want to at least find a good stopping place. I hope I feel better tomorrow. In this upcoming week.執着。私はそんなあなたを蹴落とすためにこれから戦いを挑む。私はあの日神に借りた10円玉を賽銭箱に放って返した。一瞬何が起こったか理解できなかった。私が賽銭箱に向けて放った10円玉は放物線を書いて賽銭箱の中に放り込まれるはずだったのだ。なのにそうならなかったなんてどう説明すればいい？賽銭箱から外したわけじゃない。賽銭箱に小銭を放るのに外す人なんているもんか。そうじゃない、そうじゃない。だって10円玉はまるで彼らがsomething
彼らが朽ちた蜘蛛の巣にでも引っかかったように宙に掘り付きとどまっていたのだから。そしてそれは逆に四足に私側に放られるように引かれ私の足元に転がった。弾かれ、まるでそれは賽銭箱が私の施しを拒んで弾き返したかのような錯覚。当然だ。賽銭箱は神を敬う気持ちを入れるもの。だが私の掘ったのは敬いじゃない。むしろ挑戦なのだから。ということはつまりこれは私はビクッとする。なぜならこの場にいるのは私だけだと思ったからだ。なのに何の気配も感じさせずに実はもう一人が身近にいたことを知ったならきっと誰だって驚く。リカちゃま。Oh. Interesting. その少女はいつからそこにいたのだろう。まるで社の中から出てきたかのように。いつの間にかその不思議な雰囲気の少女は賽銭箱を挟んで私と待機していた。巫女装束を見ればこの神社に関わるものに違いないと思う。もちろん私もそうだと思った。でも心のどこかでさらに思った。関わるものではなくそのものではないかと。なぜならその少女の瞳は私をじっと見つめて、いや滲んでいたから。私は思わず不敵な笑いを返してしまう。私が心の中で言っていた神への挑戦の言葉、それが聞こえていて浮かべている表情に思えたからだ。だからその言葉は私の口から自然と出た。あなた、ここの神様ね。 I knew it. I knew she was お社様。少女はうなずけない。でも私はその無言を肯定だと受け取った。なんて矛盾した感情なのだろう。私はこの地を神のを否定し、その存在に対して挑もうとしているのに、この少女が、神であることを疑わないのだから。少女は言った。強い意志は運命を強固にします。それは私が心の中でよくつぶやく言葉だった。この言葉を人に聞かせたことはないし、何かから引用したつもりもない。だから普通に考えたら、この少女がその言葉を口にするのに驚きを隠せないはずだった。でもこの少女は人間の少女ではないのだから、それをおかしいとは思わない。今度は私から言ってやる。神は運命にサイコロを振り、そのデメで人間をもてあそぶ。でも人間には意志の力がある。その力が強ければ強いほどサイコロの目などに人は縛られない。わかる？人は極限まで努力を積み重ねることで、誰にもくじかれることのないくらいに強固な意志を持つことで、サイコロの目に左右されない力を得るの。はい、
よくわかりますのです。揺るがない信じる力はどんな運命もサイコロの目も打ち破りますのです。そうよ。それはつまりサイコロにてもてあそぶ神々への人間の復讐。神々の干渉を排して自ら運命を切り開く人間の惨禍。どんな不運にも耐えて今日努力で獲得した私の神々しさを知りなさい。自然と私の口から悪意ある笑いが溢れ出る。だが少女の強い意志を感じさせる表情はわずかにも歪みはしなかった。僕はようやく分かりましたのです。何度繰り返しても決して覆せぬこの運命はあなたの強固な意志の力ゆえ。そうよ。強い意志は運命を強固にする。鋼のように鍛えられた運命はいかなるサイコロの目にも動じない。それはすなわち絶対の未来。それを幾百年を生きる僕たちでなく人の身であるあなたが知るとは認めますです。あなたは限りなく神に近い場所にいる。それは光栄。そして少女は目を細めるようにして私を滲みながら、いや自らの意志の強さを示しながら私に布告した。僕はあなたに負けない。かつて僕たちはどう戦ってもあなたに勝てないと思った。だから僕はあなたに屈した地に落ち輪廻の中を這いずりながらみすぼらしく生きた。でもあの子は気づきましたのです。信じる力が運命を切り開く奇跡を起こすと。私の強い意志が作り出す運命、あなたの強い意志がそれを打ち破る奇跡を起こすというわけ。道理ね。だってそれが人のような法則なのだもの。思いの強さが願う未来を実現する。僕たちはあなたの意志の強さに負けないのです。古き神の座に執着するのも大いに結構。あなたの意志が私の意志に勝てるか試してみなさいな。神は人を試すが人が神を試してはならない不条理だから、あえてあなたを試してあげるわ。お前の意志の強さが私の意志の強さに勝てるかどうかを試してごらんなさい。それははっきりとした私から神への宣戦布告。私を数々の不吉でもてあそんだ神々への復讐の始まり。そして神である少女も私の挑戦を正面からしっかりと受け止めてくれる。僕は Never seen the angry face。 あまりに非力だけれども、あなたに比べてあまりにできることが少ないけれど、たとえ僕の意志の強さがあなたに及んだとしても、それぐらいでは覆せないくらいに圧倒的な力の差ではあるけれども。そうね。私は圧倒的な力を得た。その力を得るために今日までどれほどの強い意志を持ち初心を貫徹してきたか。貴様ごとき小娘では私に指一本触れることもかなわないでしょうね。分かってる。あなたの強大さは分かってる。それに比べて私や私の仲間たちの力はあまりにか細いかもしれない。でも私は諦めないことを選ぶことができる。三途の河原で永遠に石を積み続けるよ。あなたのサイコロに1が並び、私のサイコロに6が並ぶその日まで決して負けを認めず。 This looks like Boku, but she keeps saying Watashi. Did they change her
pronoun and voice actor, or is this just a quirk of the writing? I don't know. 気が遠くなるほどの長い時間、あなたに屈しないことで意志の強さを示してみせよう。そして河原に石が積み上がった時、私たちはその川を越えることができ、あなたの前に対等な存在として現れるでしょう。その時こそこの長きにわたる運命の戦いに決着がつく。ならば結構かかっておいでなさい。どちらの思いが強いか。強かった方が未来を作る。強かった方の望んだ未来が訪れる。私の未来を一歩も譲らない。その未来では祖父の偉業は称えられ神となり、かつて私を不幸にて試すような真似をした神に対して復讐をする。間抜けなちびかみめ、身の程を思い知らせてやる。神の座から引きずり下ろしてやる。かかってこい、このThat was okay. I'm tired and I'm feeling under the weather, so I am going to stop. But that was a really good ending of the chapter. I'm very interested to keep reading from here. Oh, we're getting the title now? Can't be over, can it? Okay, thank you all for watching. I'm going to stop now. I hope to be streaming this week, although if not this week, it will